Turun kopu. Kalata amek peprang parjulong nang. Lasi anuttin ta ilitum hang sinang. Bharat Mata Ki. Ase kong chala arjulong melang mon lang longso parsi sinang la J I Kathar abang ta hade. Bharat Mata Ki. Arjulong bobon ase thim chala. Bharat Mata Ki. Amarsing Tisso hai lama. Amarsing Tisso hai lama. BJP hai lama. Team Karbi Anglong hai lama. Joysing Terang, Inglongkiri Ward IC in charge, Bidya Sing Terang, Office Secretary, Inglongkiri Bura Tisso. Labang kre-isi atum aphansi nelitum ladak Hongjai along hangsi, akehai Doctor Tuliram Ronghang sir, ilitum amei phu President lo, Roland Killing akehai, lapen dak EM atum, ilitum dak MAC akehai atum, Board Chairman atum, akehai atum, kerang atum, hai kachara atum aphansi neli chunri. Hala, bad baki an ke nangtum adim le chedothip non, hadak si nelitum poho pen archo ikpo, ilitum la BJP apoho pen nangtum an archo ikpo. Hala. Dak. Kedo adim along. Yuva Morcha pen namo, hala, Yuva Morcha. ST Morcha, Yuva Morcha, Mahila Morcha. La nanglitum hala poho lapen. Juni ave ma, hala ke lam si. Dodunnon, dodunnon dah, dah. Poho ta vek dunnon, phutup ta kuk dunnon, nangtum chunri palo. Yuva Morcha, ST Morcha, Mahila Morcha. Ada nangtum nangtum la aber kedo abangphu abangphi atum an aphan, aphi nangchidon atum an aphan, alanglitum aphan, poho, ma, BJP apoho lapen ke la phutup. Nanglitum aphan kupsi angthek paklang aphansi neli Morcha atum amei phu pen chenglok, isra dori sanghu sanghi atum dori aphansi neli chunri parlo. Kadokave pini APHLC pen Bharatiya Janata Party asong along nangchepa-okdun abangphu abang. Kachirui pen ilitum Karbi akhei ta paphrang nangji, chingthur nangji, lapen Karbi Anglong sitame ansose kapachingthurji along jakong nangkepidun apot. Kadokave ta chinilo, Narendra Modi, Prime Minister mandet, BJP asorkar, Delhi along, Dispur along lapen Diphu along BJP sorkar nangcharidet pen aphi ke Karbi Anglong pusitame a-arje chelar thak asonsi nanglitum kadokave ta theklonglo. Lasi Narendra Modi a-government lapen ladak Doctor Himanta Biswa Sarma Dispur pen ilitum Karbi Anglong, Karbi akhei aphan kachingthur nangji pura central a-scheme, state pen a-scheme sitame penang an nangkepi dolo, nanglitum kadokave ta theklonglo. Lasi ansose labangso scheme kepalongji aphan non adhu Lok Sabha labangso MP kangvai ahut abangke ilitum BJP abangsi haiponvekpo. Tebaphi ta ilitum haichot kechokche, Modi sorkar keputpon, ab ki baar 400 paar, phir ek baar Modi sorkar. Lasi ilitum dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen semai ilitum BJP si haiponvekpo. Tebaphi ta kehai aphai abangke ilitum North East angbong mate India angbong pusitame ilitum opposition abang dodun nangji. Labangsi ilitum jasemet pet abangke kachepaduk nangji, kabor-i nangji abangke. Lapen ke non haidet pen aphi MP mandetlo pulo tangte ilitum aphrang pen kemang hangbom 244A alam sitame neli Parliament along kachingvaidunji, kepachunji, lapen MOS, MOU ta ajahak kechunche dolang, lahai kadokave an sita kepachunji aphan sitame neli ladak Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council atum pen chingvai chingsaidun pen, chingvai chingsai pen Parliament along neli labangso alamthe abangke ponvekpo pusi nanglitum angno ta pangdakponlo. Lapen ke nanglitum kadokave ta chinilo, labangso sorkar ke zero balance pen chenglok, non ration card along pen chenglok. Ration card ta nanglitum kadokave ta longlo. Ration card along sitame sang pusitame nanglitum hiki noya ke arpi nangne pin pensi akejoi si nanglitum aphanta ration ta nangpibomlo. Laso ta kali, ilitum rong along jasemet pet akesung nei abangke, akesung nei abangke kopilo, electric bill kipi abang. Electric bill kipi abang, ilitum ke dukdet arat atum. Ephoi phoi nangle si 5000, 10,000, 15,000 nangsi nangle di. Non abang ke Modi sorkar abang ke nanglitum electric a-bill abang ke pinangnelo tha. Electric a-bill abang ke sorkar si electric a-bill abang ke nangpipidetpo. Kosonlo ma, PMAY ahem ta adontin aphan kimpipo, labangso PMAY ahem alongsi nanglitum aphan asarnung along abang ke solar nangfitting pi-etpo. Solar nangfitting pi-etpo, ladak ke electric a-bill masi pijok plotpo mati. La keduk kelak, keduk nei nei arat atum aphan kamatha pon asorkar. Labang ke ilitum Bharatiya Janata Party asorkar henlo, Modi asorkar henlo. Lasi lahai kadokave ilitum sitame Karbi akhei, Karbi Anglong atum sitame chingthurdun nangji, paphrangdun nangji. Lapen ilitum ta lahar a-awar sai chodengdun nangji pulote Bharatiya Janata Party along nanglitum ning kechurui pen APHLC pen Bharatiya Janata Party la nangkedun apot neli ning arongpiklo. Lapen non adua abang ke ilitum ongdung a-vote pensi ilitum chepahai pon nangpo pu pen neli rihong ni chi-ot pen la-an pensi neli lamthe kaningje kangton-iklo. Kardom kadokave aphan ta hode.